Oh mosesane dumela ngwanetso dumela ngwana mmehle nana o kela makgulong a matala hohle mo leng teng khotso moruti maine e re ko fe sebaka o seng hona khotso mofokeng e motle khotso ngwana chiefi ke a leboha mofokeng a ko kene hle o seng hona o kene mesebetsing ya mapolisana kene le malapeng abo kajeno ho hopolwa ba wileng kajeno ho hopolwa ba ileng ba shwa ba le ntweng ya go lwantsha botlokotsebe ha ko fe sebaka phoka Ntate Motaung re tla etsa thapelo. Hallelujah. O tse se fela seo kileng ka se tseba dilemong tse ngata tse fetileng. Shalane Hey! Miriti ya bosiu ke. Hallelujah. Ba neng ba nthusa. Ba ile. Ba tsamaile. Hallelujah. Hallelujah. Empa wena morena. Ai! Tlola honna. Phoka. Ntate Motaung ko utlwile ha o re. Yes, sir. Se utsa ka di feta ka pele. Oh yeah. O le thabo le khanya ya fatshe lena. Tsohle di a senyeha ditimela. Hallelujah. Empa wena ya sa feteng. Wena ya sa feteng. Tlola le honna. Tloho la le honna. Ntate Motaung jalo ka ha re hopola ha re keteke re a hopola. Hallelujah. Hallelujah. Ba ileng ba wa moleng wa ntwa. Ba neng ba eme ho tshireletsana. Amen. Amen. Ho lwanela tikoloho ho etsa bonnete ba hore baahi ba naha ena ba dula ka boiketlo. Moruti wa ka. Ntate Motaung re hopola bona. Me re hopola boinehelo. Re hopola banna le basadi ba ileng ba etsa kano ya hore sefapano re tla se jara. Maemo a le jwang kapa le jwang ntate ka lebitso la Morena Jesu. Modimo wa rona o seng ha ka jeno lena re atametsa malapa ohle metswalle yohle. Hallelujah. Re atametsa naha ya Afrika Borwa. Amen. Modimo wa rona ka o hopola. Ba ileng ba wa moleng wa ntwa mpa re shebile ba malapa bona ba sebetsi mmoho. Ore Modimo wa ka busa dipelo tsa rona. Hallelujah. Lokisa leqeba a mang ntate maqeba a sa tswa hlaha. Ntate haebe wena ya pesang matshidiso nnete. Ai! Amen. Tikoloho yo re phelang ho yona ba hlolele ba tshireletse modimo ba santsha ba kenya di bulletproof re kenya bulletproof ye kholo Morena Jesu Kriste. Yes. Mo ba tle ba lwanelwe ba hlolele ke wena ntate re rapela ba malapa ohle modimo ke kopa ba hopotsa hore le tsiunyena o modimo a khonang tla ba tshwara ka matsoho ba tataisa. Hallelujah. Re rapela hona jwale modimo wa rona ka lebitso la Morena Jesu Kriste. Amen. Amen. Moruti wa ka. Hey. O kimila wa mosesane. O ba bang ba sale ba nyane haholo, ba bang ba sa tswa nyalana. Empa ka baka la maemo a re leng hona botlhokotsebe bo hlotseng.
balekane ba bona ba ile. Moruti Maine re a leboa. Ha ke sheba kwano ke fumana hore ba malapa ba sa tswa romela melaetsa ba re lebohele ho Ntate Maine. Mapolesa mametseng hona jwale ke bona melaetsa ya bona. Re tla tia mosebetsing wa rona. There's just 30. Somebody about 3,000 rand anyway. Look at the DSTV. Rega DSTV decoder hape. What is? Plus more digital card ya hao. Hore o be le monyetla wa ho hapa. Kgodisano qala ka la 28 August ho fihlela ka la 26 September. Ha fela stoko se sa le teng. DSTV e kenyeletsa SABC 1, 2 le 3. Ho na le dipehelo. Ho phela bo betere ka Pep. Ha Pick n Pay o fumana tse boleng bo eketsehileng o boloke le ho feta jwalo ka 5 kg ya no name frozen chicken fry pack ka 179.99 fela. Di-Smart Shoppers di fumana 2 liter ya Pepsi Cola, Mountain Dew kapa Miranda soft drinks dife kapa dife tse pedi ka 30 ranta fela. Fumana ho feta ha Pick n Pay supermarket ka la 22 August ho fihlela ka la 8 September. Dipehelo Tume ama bedile metso mehlano ka morao hora ya borobonga. Ngwanaka mahlwaka ke ana a kopana le mahlwa o sengwe na hlomphang khoni eno yo motellang hakana. Ke a o bona ko shebile. Hlompha mmao yeno yo motellang hakana. Hlompha ntate moholo eno yo motellang hakana. Ko shebile hona jwale ko bona ka ihlola moya. Ko shebile. Ngwana tellang a senang le teboho, ha ona le teboho. Ha o tsebe le hore tanki ena ya tanki. Yesa o batleng le tjhelete. A ko tlohele ho tella. Tlohela ho tella. Tlohela bo clever bono ba hao ba ho tella. Bo tlohele bo clefete bono hona jwale. Bo tlohele bo clefete bono ba ho tella. Botsa batho mo phelang teng hore clever tse tshwanang le wena tse tellang tse ileng tsa tella le batswadi tsa tella le batho ba baholo di o kae ka jela jwalo wena mme wa ka ha o tella jwalo nkgono wa ka ha o tella jwalo wena aubuti ha o tella jwalo wena o yena ngwaneno wa hao wa bona o tella hey o batla ho etsa ntho e ratang kana kwa e ratang o batla ho etsa ntho e ratang kana kwa e ratang ho wa bapala ke lefatshe mona ha sa leyo mane mo teng o ne mo sireletsa a le ka mona o batla mefuta ya dijo yo ka e jang hore a be hantle ha sa leyo mono mohlomong kelello ya hae o nana hore wa mokolota mohlomong o nana hore wa mokolota jwalo ka mmae kapa jwalo ka ntatae kelello ya mo fa hore le lefatshe lena le ya mokolota ha le mokolote fatshe lena mojwetse hona jwalo hore lefatshe a le tsebe ho qeka mojwetse hore lefatshe a le na teaspoon ya o le ka mofantswekere ka yona mmolelle hona jwale ngwana hao hore lefatshe a le na khaba ya tswekere hore lefatshe a le na khaba ya ice and sugar mmolelle hona jwale hore ngwanaka lefatshe a le na teaspoon ha le tsebe ho jesa lefatshe hape ha lo koloti ha lo tsebe le ho tseba lefatshe le ha lo tsebe ha le no bitsa bramang ha le no bitsa sister mang ha le no bitsa ausi mama ha lo tsebe
wa bona ha ntsa o etsa jwalo mme wa ka a ko yeme ka tlung yang o ko re fela o ko hanyane fela a ko bine fela sa hanyane ke tlabe ke hloka okay pizza Jehovah Modimo phelang Zio wenhliziyo yam Yes. Usatlampa balla le bophelo mbona le bophelo mbona yes le bophelo mbona yes me ke tla hlola ka mehla yeah man Katlung Morena Hallelujah. Yes. Yes.
Let us, oh come, let us adore him. Come, let us. Jesus, come, let oh yes, oh come, oh come, le boa khosi mo le figile wa hamlo mo le wena ke khola wa utlwa ke buile le wena ke khola wa nkutlwa ke khola o nkutlwa hantle ke le boa tlalane ke le boa wena mmabatho ke le boa pinki ke le boa le wena puseletso ke le boa haholo ke khola o nkutlwa hantle gore lefatshe le halena sesepa le ke le bone ma halena sesepa gore le tla o hlapisa lefatshe le halena aini lefatshe le tla o sosobanya le tla o sotha buti le tla o sotha ausi le lefatshe le mina thoko re ke tla hlola ka tlung ya Jehova ka mehla ha o le ka mono ha o hohle ho tjena fetang 110 le ithetswe maAfrika Borwa a sebetsang ka thata ho ana ena ho tloha fatshe ka batho ba fetang dimilione tse 5 ba nang le insurance ya bophelo mme ebile e phatlaleditswe e le insurance e itlhommeng pele ya bophelo ke Forbes. Asupol e teng bakeng sa hao ka jeno mme e tla dula e le teng le hosane bakeng sa lelapa la hao. SMS sa lentswe save ho 44366 re tla o letsetsa. Asupol ke insurance ya bophelo e ngodisitsweng ho fana ka insurance tsa bophelo FSP 53 ho melawana le dipehelo. Nako ya sefuba le feberu e ka mehla boholo ba rona re tla hlaselwa ke kokwanahloko le tshwaetso tsa bacteria e sireletse mmoho le baleloko la hao ka dipidisi tsa Promin ka jeno. Promin e kopanya tsebo ya setso le ya mahlale. Tshepa Promin ya Sutherland extract, zinki le selenium. O ka fumana dipidisi tsa Promin kapa marothodi khemising tsohle. Etsa Promin molekane wa hao bophelong bo botle. Sena ke setofo sa kgase se rekilweng ka loan ya Capfin e nkilweng ke Joyce. Ana ke magwinya a entsweng ka setofo sa kgase se rekilweng ka loan ya Capfin e nkilweng ke Joyce. Enwa he ke kgaitsedi ya Joyce ya bulang sanuni e rekilweng ka tšhelete ya thekiso ya magwinya a entsweng ka setofo sa kgase se rekilweng ka loan ya Capfin e nkilweng ke Joyce. Joyce is not alone. O tshehetsa batho ba motse wa habo ka side hustle ya hae. Fumana loan ya Capfin online kapa ya lebenkele lefe kapa lefe la Pep kapa la Ackermans. Capfin ke mofani wa sekoloto wa semolao. Ho na le melao le dipehelo. Plan smart. Think Capfin. wa tseba mommamedi ho na le ntho engwe e botlang pelo ya ka holo mothemong kelellong ya hae ha ke bala dibuka tse kgolo tse buang ka kelello tse buang ka phofolo ena e bitswang motho
Hona le mongnyana leng mehopolonyana ya hore ha tella ke hona ha phela. Ha tella ke hona ha lefatshe le mo hlompha. Ha tella ke hona ha batswadi ba hae ba mo tshaba le metswalle ba mo tshaba a tsebe fela hore lefatshe ha le mo tshabe. O ka batella bana ba leng haufi le wena. O ka motella mmao wa motella ntatao empa sheba lefatshe lena hore le le kakang. Ka jeno lefatshe le re ko o bolelle hore lona ha lo tshabe. Lefatshe le re ko o bolelle hore ha lo tsebe le ho tseba. Lefatshe le tjho jwalo. Le re ha lo tsebe. Ha lo tsebe. Qetellong le re ke bue le wena. Wena ngwanaka. Hore lona e tla re ha le qeta ho kwinya. O tla bolla ho lona. Tla bolla ho lona. Ha le qeta ho kwinya. Ka o tella hono ha hao. Hore lefatshe lona le re ko o jwetse ka jeno. Le na le sebaka. Mme sebakeng seno le a hlame fela litse. Le o emetse hore o tla o kene ka moo. O tsebe ho bola. Tshona lo fatso ke o bona o se ngwana dumela. Ke a bona le wena sana wa Mokwena ke dutse le wena. Sheba mona ke a kwala taba ena. Ke a kwala mona hobane hona le moo ke yang teng le moruti wa ka. Ke a kwala. Ngwana ka eo. Ke a bona o tsama masiu o etsa ntho di etsang. E re ko o jwetse. Bosiu bo botsamang bo na le monga bona. E re ke phete mohlomong e lapalong. Bosiu bo na le monga bona. Ho na le bo mankgane. Ho na le diphoko tse tsamang bosiu. Ha o mankgane wena, ha o sephoko. Franz Phuthi dumela thobela. Hlokomela. Mong o nahana hore ha tella le mane sekolong a lwantsha bana ba bang a ba phedisa ka tsela a ba tella a ba shapa ha o ka mamela morao tjena dikolong tsa rona o utlwa ntho tse mmakatsang tsa bana ba tellang ho tella hona wa di utlwa taba tsa bona. A ko dule le yena fatshe ka jeno hore he ngwana ka ebe o mametse nane o lela makhulong a matala. O nana ha o tshajwa strateng se o phelang ho sona lefatshe le le a o tshaba. O nana ha ba o tshaba ka jareteng mono mo o phelang teng ba o tshaba ka tlung. Ba o tshaba 5 room ye o phelang ho yona, 4 room ye o phelang ho yona, 2 room ye o phelang ho yona. Wena wana hore hai kwena. Hey wena hey. Hey wena hey mamela lefatshe a lo tshabe. Wa le bona le kakang lefatshe le shebe nka mmapa ona wa lefatshe o shebe re lefatshe le kakang ha lo tshabe hape ha lo tsebe. Hlompha. E re ke tshware hanyane ke mabenkeleng hona jwale. Me ya ke fihla ka mono ka mabenkeleng
NS Mosebi Tires and Suspension Workshop. E bua le ba ai mona motsemoholo Gauteng, Tembisa le dibaka tse haufi ka o keteka le motse tharo e le kgwebong. Hape hona temono hona le sesolo se sengata. Ha o reka dithaere tse 4 tsa koloi kapa tsa taxi, o tla fumana ntho tsena tse latelang tseo ke tlang ho balla tsona ba re o di fumana mahala. A fitment, balancing, ho lekola suspension, steel valves le wheel alignment. Sesolo se qala ka di 1. Sesolo sena se qala ka di 1/9/2024 ho fihlela ka di 31/12/2024. Re sebetsa Mantaha ho fihlela ka Sontaha. Waya 24/7. Ha o batla ho re fumana, rona ba NS Mosebi Tires and Suspension, o re fumana 3065 Olifantsfontein Road, Tswelopele, Tembisa. Ha o batla dintlha tse ding tse fetang mona, o ka re letsetsa. Nomoro ke 010 335 1275 010 335 1275 kapa nomoro e nngwe ke ena e ngole fatshe 078 577 7047 078 577 7047. Company na idumelletswe ka molao ke RMI. NS Mosebi Tires and Suspension Workshop. Tlo ho rona ro sebeletse. Tlo ho rona ro sebeletse. Hallelujah! Ntate Maine, wena Mofokeng e motle. O a botsa ngwaneso o re hobane mona o le diketane. Hobane moya o ina le marapo a matla ha kana na. Ntate Maine ke tla ho wena. Jwale ke tla ho wena Mofokeng. Ha ke etsa tjena, ke tla ho wena. Ke a o kokotela ha ke etsa tjena. O a botsa o re mona. A re mona o na le diketane. A re mona o na le marapo. O re mona o matla. O re ho tla jwang. Gore mona o be matla hakana.
IPCC. Hallelujah. Hallelujah. Tembegile IPCC batsho jalo ba rumele uthembekile wa tshepahala khotso hle dumela mommamedi e motle dumela mommamedi a ratehang Ntate Motaung ke a tseding tsa dintho hallelujah tse ka tsa pepesang bofokodi ba motho ya nang le mona hallelujah hoja monga ona a o sebedisa ile sebetsa impa mona Ntate Motaung ke a di malentswe o display ya bofokodi ba motho ya nang le mona hallelujah amen Ntate Motaung le tshwanetse re dumellane hore hona di dintho tse etsang hore mona o bete hoba mona ke maikutlo a fosahetseng o a botsa hore hobaneng o le matla me Ntate Motaung re kotla mo arabela hoba ha mona o kopana le ona hallelujah o shapua ka baka la ona e ka ka ona le matla hey Ntate Motaung re ke pheta tabe ka tang o ibua e kaka o na le matla ho bona hore Ntate Motaung o re fa tsoba o tsia rona le matla empa o bua nnete ha ona matla hallelujah hoba etellong ya dintho Ntate Motaung re a tseba yena ya honohelwang yena ya monelwang modimo wa mophamisa Ntate Motaung sa tshwanele le mona a ke batla o senya nako ha re se le botse molomo wa Jehova ha o tsholo jwalo mamela a re lengolo nna hae a re ntate maina o tla mpotsetsa molomo wa Jehova ha Ntate Motaung ha o ka wa ya bukeng ya Jakobo hlile morao kwana dipateng tsa buka ya Baheberu le epistolo ya pele ya Petrose buka ke ya Jakobo ha o ka wa ifumana Ntate Motaung re tlotswa sansare emisitse mo hanyenyane e seng nako e telele re tle re tseba o arabela taba ya mona me ha sone ho yona Ntate Motaung le qhepe re le qhepeng le fe mofokeng wa ka oh e re ke bone hore na ka jeno di a tsamaellana ho lokile Jakobo eke nkeke Jakobo chapter 4 dintwa le diphapang tse hara lona di tswa kae le diphapang di tswa kae potso itse hobane mona o le matla Jakobo o re dintwa amen le diphapang tse hara lona di tswa kae di tswa kae
Hoba ne ntse le dutse hantle modimo le bophile le hlwekile jwale dintwa le diphapang tse hara lona di tswa kae ntate Motau jwale wa botsa hore na ha di tswe ditakatsong tsa lona na ha di tswe ditakatsong tsa lona tse lwanang dithong tsa lona na Motau ho bolela hore ho na le ntwa ka hare ho rona ena etswa kapa e hlaka lebaka la hoba ho na le se re batlang re be sona kapa re se fumane empa re se fumane batho ba re nahanang ha se ba tshwanela jwale ntate Motau re monela e ka nthwana le yona e ka dula hodima rona Maine ntate Motau mona o tliswa ke hore ntate Motau dintho tse ding tseo di hlokang kapa dintho tseo di hopotseng ha o ka di bona di dula ho motho yo nahanang hore yena ke mofokodi mahlong a hao ntho e ke tsebang ke ena modimo fa ya mo rata le ha robetse o ke approval ya mang kapa mang modimo ha hloko shape stempe ha botse ha consult le mang kapa mang ntate Motau le ha o robetse modimo wa o neha taba ya mo shape ba bangata e mo laisa ba bangata phafa ke ka ho ntate Motau ba le mona ho ba sa ho amen bana ba sa hopola e tla etsa ntate Motau a ke shebe temana ya bobedi re ya temaneng ya bobedi le ya lakatsa mme ha le rui letho mme le sitwa ho fumana alwana ha lena letho ka hobane ha le kope monna wa lona o batla dintho di itlise bothebelele bothebelele yo Motau ke bua nnete hore o ka apara sutu ntse na le mona haleluya o ka palama koloi ena jabajaba ntse na le mona haleluya ntate Motau ka ja dijo tse monate ntse na le mona kakata jwale Jakobo bua mantswe ena a hlolang pelo ya ka hoseng hona ntwa tsena di tla tjena ka lebaka la hoba lona le na le ntwa ka hare ho lona le ya kopa ha le thole letho le a bolaya le a lakatsa ha le rui letho ha le rui re a lakatsa ba re rui letho ntate Motau nna le onela ke a tseba le tlile tshebeletsong ya lesedi ka nako e nepahetseng haleluya hona le momamedi e sa le Allah amen haleluya le a kopa mme ha le fuwe ka hobane le kopa hampe ho nkela ditakatso tsa lona le a kopa mme ha le fuwe hobane le kopa hampe ho nkela ditakatso tsa lona maine haye mongatle ha o tshwanetse o apere yaka o batla ntho eo e se ya dula ho yena e dule ho wena o ba no nahana motho ya phethahetseng ya tshwanetseng dintho di tle ho yena ke wena haleluya maine moruti wa ka ntate Motau re ntse re eme ho Jakobo mona wa kgathatsa
mona ha o robatse ha o kgone ho robala ke mona modimo file boroko tseba o phomola empa mona ha o phomotse ntho ngwe ke ena mona o tla o qetela tjhelete ka fela tutu ai mona o tla o kenya ka hara dikoloto hobane ka baka la mona o dula o le phehisano jale yena yo phehisana le yena sediba sa hae mohlodi wa hae ke modimo hey wena taba ya hao ke taba ya lefufa ke taba ya hore o nkela ditakatsong tsa hao yena o newa ke modimo wena o tshwanetse o itsupporte moruti maina ya mahantle ema hona temo moruti re tshware mabenkele hanyane fela ohle ha re yeme re tla yema tsena di tswa ho FNB ana o leloko la stokvel kapa society kapa o leloko la society ya lepato tsena kaofela di etsaetse maobane ka mane ka Maponya Mall ke a kgola o bile teng mo o senga go fitlela o reng ya boraro motshehare wa mantsibuya lona ba di stokvel le di society ke a kgola le bile teng mo le ba mapato ka nako eo lenaneo la television la Kesaka SABC 1 SABC 2 le neng le bua le wena dintlha ke tsena he ha o batla go fumana lesedi ka botlalo o ka letsetsa 072 938 7256 kapa o ka letsetsa 072 938 1943 o etele leqhepe Facebookung le bitswang ke Zaka Stokvel and Burial Society Show ho X ke Zaka for Stokvels and Burial Societies nomoro ke 072 938 7256 mofokeng wa ka e motle re fitile mowa mona o robatsane a o phomole mona o tla o rekisa airtime ha o re ndwane o tla reka data man mona o tla dintho tse o sa tshwanelang o di etse o tla reka data yona o tla e reka pa hey ai no tla e reka o ba o tshwanetse o letsetse ba dumellanang le wena ba supportang mokokotlo o senang masapo maina ke miss call on to you ntate Motaung re ke letse hape ke re o tla tshwanela o letsetse sedikadikwe sa hao a tlo ema ka pela hao ba o tsetlamisa o ba mokokotlo ha ona masapo kakata gore ntate Motaung ka nna wa nako e kgolo le e nyane o tshoswa ke dikatleho tsa bana ba modimo ye mong ha ka bona ye mong fela a ntse a tswa kena mohlomong o na le bothata ba mala a ntse mmona a ya mane mohlabaneng a khutla wa utlwajetsa ba banga he motho eo wa ja jwang a theatse bo itshwanetse ke mang mona bohloko bane ntate Motaung o fetola detective le sa yang kwetlisong o dula o sheba ka mona wa phenya o ya ka mona wa sheba hore na o sa tsamaya ka eng o palama eng o ja eng o apere ntate Motaung mona o bohloko bane o ja wena motho ya nang le mona hobane ntate Motaung ha ona nako ya bophelo ba hao o na le nako ya maphelo a batho ba bang o bojetse ba bang re na nyeo o etsa eng ntate Motaung re ntse re le bukeng ya Jakobo re dutse bukeng ya Jakobo ha ke a tloa moruti maine ke kopa o kenye ribese fela o eme kgaolong ya boraro temaneng ya 16 chapter 3 verse 16 chapter 3 verse 16 ke ho yona moruti hobane mo mona le khandileng teng ke mo ho le moferefere le mesebetsi yohle e mebe mo mona o leng teng ho na le moferefere
motho kelelo ya hae khona o tsitsa ha e khone o iketla o dula a iphapisa le batho ba bang le dintho tse wa sa di abelwang yena e abetse yane le wena o na le ya hao. Hey! Jacob re mo na o leng teng o rona le mo ferefere motho wa jempa ha natefele wa pa empa ha futhumale o dula ntlonyene pa hetseng entle ena e ratang empa ha mo natefele ka baka la mona Jacob re mo na o leng teng o re le kgang ke mo ho le mo ferefere man ka subeng ka mona ka kelellong ka mona o lobokane hai o lobokane o le ka ho impressa o etsa eng o kena peisanong ka dintho tseo a kekeng a di khona motho ba kene ka ba dikolo wa tseba ke ntswa ke moya mona o ba no re nyewa keke a nhlola o go utlwela temotho nyewa keke a nhlola nyewa keke a nhlola ha o etsa ntho ba ke nsa nyewo le ba kala ho le fosaites maine o ba ne motho wa tshwanetseng a eme hantle tshwanetse ha o etsa ho bona le lebaka la kholo ho bona le lebaka la ntlafaro e se lebaka la hore ke bakisa nyewo o re mona o na le marapo e bile o na le diketane o bolela ntate motao o bolela hore mona o ka o bofa mona o ka o tlama mona o ka o tantela mona ntate motao kore ha o khone o etsa eng kapa eng o phutuluile ntate motao e ka re potswela ha e botsa ho na le momamedi a neng a e botsa le yena a thinya le mona o jwang ha ka ka hore o na le diketane o tla utlwa dilo bua taba tsa mona ho bana hobane ha ona motho ya batlang ho mamela hore o mpolo o mamelwa ke bana ntate motao mona mohloko wa bofa wa o tantela ntate o ska ya hole re ntse re le hona bukeng ya Jacob re kgaolong ya boraro e re motsotsong wa jwale mo mamediki ya o 14 mme motsotsong a 20 ka mora hore ena le 10 ke tlo ya mabenkeleng e re ke shebe kwano ke khutlela ho verse 14 empa haikaba lena le mona o bohloko le kgang ka dipelong tsa lona le seke la ithorisa ya wanqeda wo maine hallelujah leken twena o rapele o ye kae modimo a ke batla pele re sebetse ka mona o na lo wa tsaba mona o jwa ntate motao bua maine a o khathaletse hore na o kena kereke efe o moruti ka kata a khathaletse o kenya purapere enso ka bible o ka paitsi haina mona ona taba hore na o kentse supu ya label efe ema ona mo ema
Dipidisi tsa Prosidin 4-in-1 ana o batla sehlahiswa se sireletsang le ho hlwekisa mmele wa hao ka hare hore o ikutlwe o phetse hantle dilemong tsohle. Prosidin e tshehetsa bophelo bo botle ka hare. Prosidin ke molekane wa hao wa ka mehla bophelong bo botle. E sireletsa mmele wa hao kgahlano le ho tsofala, mahlaba, mahloko a pelo le arthritis. Leka Prosidin ka jeno ka tebello ya bophelo bo botle ka moso. E fumaneha kemising tsohle. Hopola ha e sa re Prosidin ha se Prosidin. BB Cash and Carrier. Theolelo ke tse kwalang letsatsi tsa mafelo a beke matsatsi a mararo fela. O tloa ka la bohlano la di 30 o isa Sontaha sona sena sa di 1. Rainbow Bone Stew pack 5 kg 99.99. Rainbow IQF 2 kg 69.99. Eya mona ke BB Cash and Carry. Golden Cloud cake flour 10 kg 99.99. Mac washing powder 2 kg 56.99. Each combo by 2 109.99. Itau maize meal 12.5 kg ke 95.99. All gold tomato sauce 700 milliliter 29.99. Mona ki BB Cash and Carry fela. Sunflower cooking oil 2 liter 59.99. BH white sugar 10 kg 189.99. Di theolelo tsena o di fumana mabenkeleng ohle a BB Cash and Carry qwaqwa. Le benkeleng le letle le leholo. Harris Smith Raitsa. BB Cash and Carry for the people by the people. Tloho BB Cash and Carry. Mofokeng e montle. Ntate Motaung. Mona o tla o sebedisa. Ai o tla o fa mosebetsi. Ai mona o tla o mathisa. Mona o tla o mathisa. Nako tse ding ha re fellwe ke dieta ba ne re hloka tjhelete. Minoring. Re lelekisa ntho le ke mra ba ra ifumana. Ha. Ka lebaka la mona ha o bona re kgelelletse nako tse ding. Ei! O bona phoka maotong a rona se wa nana re dihwai. Suga. Re mparele ba bang ba nang le mona fela ntate Motaung ke tlo makatsa ka metsotso ena re qotse monna le monfela. Moqotse ntate. Re mo qotsa ka ra Bibele ke kopa re change di gear ya 712. 7. Moruti wa ka. Re change di gear. Hare moruti wa ka ke ho yona. Di swang ke mahosana a mararo Daniele eneng ele engwe ya ona. Eleng ao marenana a tlang ho ikarabela ho ona morena tla se ka senyehelwa ke letho. Ei Daniel. Hallelujah. Timana ya bora wena hai Daniel. Hey. Hobane ane anna le moya o phahamileng. Ekayem ke yemi ntate. Ntoyo Daniel ana le yona. Ke moya o phahamileng. E tshojolo baby. Answer. How about sitting some of you might say so with the mama proba? Ay, Ile ya bona bana wena ona le moya o phamile. Ba lona ka ba iti empa wena ona le moya o phamile. Hallelujah. Ba lona ka ditsebo ba shapa ka social media empa ne ona le moya o phamile. Hallelujah. Maybe Bibele se bua mansana memorena. A hopola. Kaofela.
a hopola. Yes. temane na e se ya tlasana manele mme a hopola Humeha. ntate Motau mohla Modimo a o hopotseng ho na le batho ba tlolwana Ah. mohla Modimo a o hopolang ntho e ka etsa ba bang ba hloke boroko Oh, yes, sir. ha hopola ke batho hopotswe ke Modimo Hallelujah. ha hopola ke metswalle ha hopola ke leloko o hopotswe ke Modimo Hey, hey. temana ya bonele mohla Modimo a o hopola ntate Motau Modimo a o hopola A hopola. a o hopola o lebetse ke batho Modimo a o hopola Ah. ho na le momamedi eo re buang le yena ha ke tsebe na o motseng o feng e ka nna ba o katlehong kapo e ka nna ba ntate Motau mo hodimo kwana landa Oh, yes, Ka sir. nna ba ntate Motau mo tlase mona Nkongondlovu kapo e ka nna ba ntate Motau mo hana mona nopfo Oh, yes, sir. ane Modimo re re mo bolella hoseng ona ke tla o hopola Ke tlo hopola. ke tla o hopola mme confirmation ya hore ke o hopotse ke ha ona le batho ba nang le mona temana ya foere ya ba mahosana le marenana Abatla sebaka. Ho qosa Daniele mosebetsing wa mmuso. O wa o sebetsang empa. Ha ka fumana sebaka sa molato le ha ile tlolo. bona batho ka moo ko bana ba qosang Daniel bona ka moo ba etsa ntho tse sa tsibisaneng ka teng Kakata. o kgaola padi ena e telele qetellong ba ya ho morena ba le morena ka matsatsi a 30 ho ke ho rapelwe wena fela Hey, banna. ho ska bana le Modimo ya rapelwang Ba fana ka advice. Gale ba ya morene ba ilo fana ka advice jwale. ka baka la mona wa bona Ba re morena. morena ho ska bana le motho ya rapelang Modimo sedi Ah, ebo. ka kgwedi kaofela matsatsi a 30 ho rapela wena fela bibele bua mantswe ana ntate Motau o shebe temaneng ya 10 Daniele. Ha o tla ba molao o ngodilwe a ikela tlung ya hae. A ikela tlung ya hae. Ha di bulehetseng ha Jerusalema a khumama ka mangwele hararo ka letsatsi a rapela a boka Modimo wa hae jwale kane a etsa pele. Hey. ena le mekapo Hey. batho ba mo qosa ba lefatshe Yena o ya ka hodimo mokatong o ka hodimo ha hae. ntate Motau o mekatong ntloela le mekato bibele ha le mokatong o ka hodimo wa utlwa wa tseba hore na ba entse hana nako ya social media ngave nna ha bo nahana hore o tla nhlola o keke bo wanqeta Daniele o ya festerenyane e shebileng Jerusalema. hore ipate re tlotla ho yona O a khumama. makgetlo a marao O sheba ka maine o reng jwale. bibele a boka Modimo A boka Modimo. Ibe maine o ile a bina sefela sane bo kang modi mowa khanya Modimo re entse ketso tsa awona adi dibenya o di khanya lefatshe ke leboha wena yo o e confirm ha hore ntwena ke ya hao
ntate ke a leboa tsa mphang tsona ha ona motho a tla nka Amen. mpa ke leboa ho netefatsa hore taba yena ke ha ntate ka lebitso la morena Jesu re a leboa a ko re thusa modimo wa ka re mona o tlowe le ntsona ha o litse mona o bodisa masapo ha o ntate a ko ntse o tshele pelo e nnolo o tshele pelo modimo wa ka ya hao mme re etse tsohle ho sena kgang ho sena mona re a leboha ntate o re hlwekisa ka madi ya morena Jesu Kriste re a leboha ntate amen Amen. Ntate moruti maine. O tla re fa ditemana. Wena abuti sello ya re ngolletseng kwano le moruti maine ke yona ntate maine o re ho wena o tla khutla hape mme se ile karolo ya bobedi ya lenaneo lena ke a leboa Mofokeng sho mothemotle ke a leboa jwale re nka tshebeletso ya rona ya o seng hona re nka tshebeletso ya rona ya o seng hona jwalo ka ile Sontaha modimo o etse hantle re tla tswela pele hape ka lengolo lena mme jwale re se re nka karolo ya bobedi Thogo Mkhwanazi re a leboa Lehlonolo monna re a leboa Sebata Zami Rob Ado re leboa ho Menahane William re a leboa le wena Dineo Lebokgang re leboa haholo hle re leboa haholo re tla fella mona ka jeno modimo le etse hantle o le etse hantle wena Van Veika baya dankiso ke lebogile le wena Raymond Lesole re a leboa wena Anki re leboa haholo Tlaleps khotso